Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду хӀокху видеога мел хьожуш волчуьнга. ХӀокху видеона хьовса дӀадуьйладалале лайк хӀоттар дехар ду, хӀунда аьлча хӀара видео тӀаккха бен алсам нахана дӀа ца го. ХӀокху канал тӀе подписаться а де, керла видеош пропустить ца ян. Тахана ас шуьга буьйцур бу Германехь лелаш болу вай нохчийн зудабераш, Ӏарбошца, суьйлашца, вай нохчийн кӀентаршца са а къуьйруш, жӀайнаш етташ, массо а агӀор боьхалла яржош лелаш долу зудабераш дуьйцур ду вай тахана. ХӀинца на данный момент царах вайна хьагучубевлларш, уьш Мадиний, Асиятий, Лайлаий бохуш кхоъ ю, и кхоъ Берлинехь Ӏаш ю, и Асият Дрезденехь хуьлуш яра, но Дрезденера оха Берлине хьа а лелаш, цхьана Ӏарбочо вина кӀант а ву цуьнан, клубашкахула а лелаш, жӀайнаш етташ, кхидерг лелош, шайца долу кхин зудаберашка а шайца сакъера хьадуьйла а бохуш, лелаш бу хӀорш. Хьавола чу хаьа бо, ас бакъал бо, хьайогӀу чу хаьа, хьайолай, да, окей. ХӀокху видео тӀехь клубехь хьалавуьйлуш ю Асият. И санна юха кхин цхьа видео ю, но хӀара видео замазать йина хир ю. ХӀара видео кху чохь гайтахь, валлахӀи, вайн сразу бан тухур ю, цундела и полный видео замазка а йоцуш Telegram канал чохь ю шуна прямой оцу видео публикаци, ссылка аса метте бухахь юьтур ю шуна, видео бухахь хир ю шуна, комментарий чохь хир ю шуна, дӀадоьлчхьана шуна гур ду шуна шадерг. Ой, ой. Кхара лелош йолу боьхалла, валлахӀи, уже чӀогӀа гена яьлла. Аша ойла йийша, Ӏарбочух бер а дина, цуьнан довлахь а йоцуш, цуьнан царна са а къаьрна, шайн жӀайнаш етташ, шайн хӀун а динарш текхош, кху чохь цӀераш ян йиш яц оцу, цара текхош ерг хӀун ю хууш хир ду шуна, ца дийцича, обычно банковский карти, цхьа ахчан царна трубка а чу такха йоккху мер чу. Ма яра цӀераш ца яхар, кхетар ю шу. ТӀаккха хӀокхуьнан ненаца, хӀокхуьнан вешица къамел дина ас, и къамел а хозуьйтур ду ас. ХӀунда хозуьйтур ду? И шайн церан элар тӀехь йоций, и дӀахаийта, и боьха хӀума цаьрга цӀахь йолчу дуьйна дӀа сацалуш йоций, например, Асият бохург юьйцур ю вай. ХӀара хӀокхеран хьалха яьлла боьха хӀума ю. ХӀоккхахьа цуьнан ненаца дина къамел хозуьйту ас шуна. Алло, сан ваша, де дика хуьлда. Алло. Деш ду, муха Ӏаш ду шу? ХӀума ду, ма дуй белхаш балай. Ма дохкуш ду. Дела дац цхьа хӀума, жан сан ваша. Со просто хьуна со йовзам йовзар яц ас мел дийцар, хьо сох тешар а вац. Хьава ю? Со Хьава ю. Со кхетар а вац. Со, а? Со Асетин нана ю хьуна. Жан сан, цхьаъ бен вац сан и кӀант. И Дала хӀаллакьхилла кху цӀахь сеца а ца елла, доьзал бахьана долуш, и хӀокху Ӏад дитина дара и тварь. Хьайн кхоьллинчу Дела дуьхьа, сан кӀант хаза нехан санна сийсара кхозза скорый ялийна оха цунна. И просто термер юьхьӀаьржа хӀоьттина вац иза. Тхан юьртахь, тхан эвлахь мел болу нах, массо а адам, дукха нах бу цунна подписанный. Балхахь, некъахь лела везаш вара и кӀант. Хьайн кхоьллинчу Дела дуьхьа яккха цу чуьра дӀа. Иша, ас дӀаехка, цхьа ма ца доьрзу, цхьа нахе, нахе дӀакхайкхий, дӀахаийта тӀаккха шайн куьйга кӀеларе дӀаеллий. Ну, нахана-м, кхузахь нахана-м и хууш ма ду. Ну, кхузахь болчарна ма ца хаьа, иша, хьан дукха Тахана и, тахана, хьажа, Зулихан бохуш ю и, и Зулихан бохуш ю и зуда циге. И цо соьга а ши-кхо де хьалха телефон тоьхна. Делан Къуръанора, вай Дала доссийна долчу Делан Къуръанора ца хаьара тхуна цо и хӀума лелош дуй. Хьо Делах тешаш велахь. Хьажа? Тахана тхо Далла дуьхьал йоьдуш, вонехь, диканехь долуш. Хьажа, соьга ладогӀа, иша. Нах ду тхо. Оцу Ӏарбочуьнга маре яхана аьлла хӀума а хезний хьуна? АллахӀ Делора ца хаьара тхуна яха. Оцу АллахӀ Делора ца хаьара тхуна. Соьга ладогӀа. Деший хьо? Соьга ладогӀа. Ӏарбочунна вина доьзалхо ву цунна. Цхьа шен ши бер. Зулихан дийцира тхуна хӀинца шен ши бер. Шен ши бер, хӀу ю хӀара, ахчанах леладойтур ду аьлла, цхьана зудчуьнга дӀа а делла. Цуьнан ахча дӀа ца луш, цхьана яхана рассрочка телефон а эцна. И ахча хьа а эцна, цунах ахча дӀа а делла, цуьнгара бераш хьа а эцна. Кхечанхьа и бераш дӀа а делла, цуьнга и бераш леладе. И цо суна дийцина, и цхьа ши буьйса хьалха. Просто къехь де ду цо лелош дерг. Просто къехь де дуй, массарна бага а яхана. Цхьа ши буьйса хьалха дийцара цо соьга. ХӀинца цуьнан ненас дина къамел дӀадаьллачул тӀаьхьа, цуьнан вешица хилла къамел а хозуьйту ас шуна. Алло. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Деш ву, шу ду цига? Са вистхила йиш юй? ХӀаъ, ю хьуна суна, хӀаъ, хиира хьуна суна, мила ладугӀуш ву хьуна со. Са вала. Асет ваша ма ву хьо, вуй, нийса кхеттий сан? Ахь беш балхана со ала ма дац. ЧӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоттийна цо со. Оцу цӀера соьга дедда дахана ду и цига со. ЦӀаккха тус баьккхинчу ваха хаьна лелош дара иза. Оша, цуьнан да цхьа некъ бойза-кх суна. И хӀума шу аьллар тӀе дӀаеллий, аша бохучу тӀехь и йоций, и цхьана агӀо нахана дӀа а довзийтина, иштта дӀаяккха еза, иза дан хӀума дац цунна тӀаккха шу тӀе кхаччалц. Ас просто так цу чуьра удалить дича, соьга хьан миллион вопрос хир ду, хӀунда аьлча хӀара болх со сов беш вац, цунна йистеш ворхӀ вежарий бу, кхидерг ду. Хьоьжуш болчара дӀа хӀунда яьккхиний хӀарий бохуш, ю эладиташ дуьйладо, цундела цхьана агӀо и цу чуьра дӀайоккхуш юй, и дӀа хӀунда яьккхина цхьана хӀуманна бух охьабилла деза сан хетара. Дела, ас хьуна и дерг дуьйцур дара, луучу кепара. И просто ас кху цӀахь бале яьлла, балхара дӀа а ваьлла, юрт хьала а йигна, чохь латтош яра сан иза. Юха массара а уже кхетта ша, ахьа де къематде жин даьлла хилла, хӀара хилла, важа хилла баьхна. Иза дӀа Дела цхьа болх некъ ца лелайча, со а ца волу аьлла, фарз тӀе а доьгӀна, ша чӀогӀа кхетта, кхин цхьа хӀума хир дац маьӀна. Цхьа захало деана аьлла, цхьана Соьлжа цхьа нах баьхкина, яийтахьара аьлла, цаьрга яийтина. Цаьрца цу майрачо шаьш дӀагӀур дара аьлла, цига дӀайигина яра. Цигахь юха бухахь зуда хилла, цуьнан хӀара хилла, важа хилла, и цӀа веана, хӀара хилла, важа хилла аьлла. Цуьнга хӀора дийнахь аьлча санна, валлахӀи, ас и хӀокху чохь, Инстаграм чохь 10-15 аккаунт ду сан. Араяьллахьара, и чу ма хӀиттахьара со юьхьӀаьржа. Со тӀаккха корта айбина лела меттиг ца хӀиттийра суна. Сацахьара хьо ас баьхчи. ВаллахӀи, ас бахьа веза. Иштта гӀаддайина хьийзош ву цо со. Дела дуьхьа ву. Ас бахьа юьртахь тезет даьлча, вон хилча, дика хилча, Делан Къуръанца воьдуш ма вац. Дела дуьхьа вац-кх. Иштта хьийзош ву цо со. Просто тӀаьхьалонна бераш ду-кх, доьзал бу-кх уьш. Кхана Ӏуьйранна нах пӀелг хьажор бу-кх бохуш, илар дан гӀерташ, илар дан гӀерташ, илар дан гӀерташ. ЦӀа, цӀа я ас бахьа, цӀа, цӀа я ас син цхьа гӀуллакх цхьаьна, хьо леларе терра хьуна бекхам бина олу, валлахӀи, дийнахь, буьйсанна болх беш ву со, и доьзал хене баккха гӀерташ, кхидерг дан гӀерташ. Просто хьаьдде-ведде ву со, я цхьа хьастагӀа эдира-кх и чохь. ХӀинца и болх боллайчхьана, валлахӀи, хӀара хӀума хир дуй хууш, Деле доӀа дина ву со, везан Дела, ваӀаш ма ларвехьа со бохуш. Валлахь, суна тӀаккха хӀун дича бакъ хетам луш. Сан агӀо дӀакхайкхун, дӀа дийца тӀаккха, хезна, аша аьллар тӀехь йоций, соцуш йоций, шу и бала, и сацо гӀиртиний, цхьа агӀо, нахана хьалха хетар бу дуй, нахана дӀахаьа. Просто муха эр ду иза, тхай нахана юкъахь вовшах кхетта барт бина, тхай шича машлахь вовшах кхетта барт бина, хьалха иштта хӀума кху цӀахь и хилча хенахь сацийнера иза, нах тхайн юкъахь барт бина хӀума дина дара. Юха хӀунда дина кхетта, къаьхьа де, къемат де баьхна, иштта маре а яхана, цу накъостий царний цига дӀаяхана, дӀаяхана цуьнан шиъ доьзалхо ву, цуьнан вина бохуш. Ткъа делахь цхьа бехаш, юха тӀаккха Инстаграм чу яьлла, доьзалхо Ӏарбочо вина ву цуьнан, цхьа урс бу цигахь, кхузахь доьзалхо виний хаьа хьуна цо. Эс бахьанца ас чу кхиссича беса цуьнан, цу хӀуманна тӀаьхьа кхийтина вац цо со. Берлинехь цхьа, юха цо Россия TikTok чу ца валора. Цигахь Ӏаш, хӀинца вай шича а ву цу Германехь Ӏаш. И тӀе вахийтина аьлла ас. Цунна угрозаш кхуьйсуш. Кхара йолу основной дукха йолу информаци юха тӀаккха боху сан Telegram канал чохь хир ю, хӀокху чу ша долу хӀума чу гӀотто йиш я. ХӀорш Германехь Ӏаш бу, Германехь ца хилар совнаха, кхечанхьа а бу хӀара санна болу нах. Кхарах тера нах Европа мел яьккхина бу, хӀинца на данный момент гучубевллаш хӀорш бу, но кхин а цхьацца видеош ю вайгахь, кхин а цхьацца хӀумаш ю вайгахь, и хӀумаш пока чу ца гӀиттош, и кхин информаци собирать еш ву. ХӀорш Нохчийчу ткъа а лела, цигара хьа а лела, Кхана юкъера цхьаберш Мадина бохург хуьлу, примерно, Нохчийчу цкъа а йоьду, хьа а йоху. Валлахи, кхаьга Ӏад Ӏе бохуш хӀара хӀума кхайкхадо чӀогӀа дуккха хан ю. Кхаьга Ӏад Ӏе боху боккъала а дуккха хан ю, амма хӀорш совцуш бац. Совцуш ца хилча, хӀара санна йолу хӀуманаш кхано цхьа хан яьллачу хенахь, цхьа уггар мисканиг лаха а лехна, цуьнан дола а яьлла, диканиг а хилла, охьахиъча оцу кӀантана букъ тӀе еш, цхьаммо тӀаьхье тӀе пӀелгаш хьийжор ду. Цундела хӀара тайпа зудабераша, иштта нахаца лелаш долу зудабераша дӀадовзийтар декхар хета суна, и цхьана цӀент йига, цхьана хӀума а йига, и хӀума а йоций дӀахаийта. Амма оцу зудаберел алсам бехк хьенан бу шуна аьлча, валлахи, бу, цаьрца лелаш болу Ӏарбой уьш хӀета а вета а дӀайойла хӀумаш ю уьш, Ӏад буьту вай уьш. И нохчий кӀентий буй цаьрца лелаш болу. Уггар хьалха церан бехк бу, шайн нена а, шайн йиша а ойла еш шу далахьара, аша и хӀумаш лелор дацара. Шу муьлш ду, тхо тӀе уже тӀаьхьа кхуьуш а ду шуна, оцаьрца лелаш дерш, цаьрца сакъоьруш дерш. Валлахи, шу дӀадовзийтар ма ду шуна. Вай зудабераш хӀаллакдеш берш хӀорш бу шуна аьлла, хӀокху нохчийн историяхь иштта дуьсур долуш ма ду шу, Дала мукъ лахь. ХӀокхаьргахь цхьа хӀума гучудаьлча, вовшийн снимать дина компроматаш хуьлу шуна, вовшийн боьхалла шаьш лелочу хенахь видеош а хуьлу кхаьргахь. Кхаьргахь дан а доцуш вовшийн хӀума ца хуьлу. ХӀокху нахе Ӏад Ӏе совца боху боккъала а чӀогӀа дуккха хан ю, амма хӀорш ца совцу, цундела кхарна хуьлуш дерг хӀара ду. Кхин цхьа хӀума а ду, и шайла видеош, хӀуманаш чу кхийсинчул тӀаьхьа Асетто шен цхьа оправдание придумать йира шена, и придумать йинехь, ца йинехь, шайна дика хуур ду кхарна иза, но цуьнан сторис чохь яра хӀара видеош. Цундела хӀара видеош шуна дӀахазийта лаьа суна. ЧӀогӀа декъаза оправданиеш хуьлу кхарна, хӀокхуьнгахь бен хӀара видео яцара, кхидерг дацара бохуш. Шайна цхьа оправданиеш лоьхуш хӀуманаш а леладо кхара. Иштта цундела хӀокху видеошка ладугӀу. Ехан, и видеош цу чу а кхачале, цхьа видео, цхьа хӀума цхьана кхачале, Дрездене яхана суна яздина долу заявлени шен, Югенамте ша дийцина долу хӀума шен, и ша долу хӀума шен кечам беш хьайогӀуш хилла массо а хӀуманца. Лайла, хьой Базаров хьаллелар дийцалахь. Лайла, хьой Базаров и хьалкхуьйлуш болу йоӀарий бийцалахь. Лайла, айхьа лелош долу массо а хӀума дац, по порядку массо а хӀума ахьа йолу суна тӀе яздайтинарг санна, хьан тӀе яздайта, хьан шу чарна тӀе хӀунда ца яздина уьш? Шу видеош бу хӀунда ца яздина цхьа хӀума? Именно со хӀунда ю хьан лаьцнарг цу юккъера? Аша лелош дерг, ас лелош дерг, хӀинца ахь мел дуьйцуш долу хӀума, ас лелош ду бохуш хьо ялахь, ас лелош дерг ца лелош юй хьо? Ас лелош дерг ца дина юй хьо? Ас динарг ца дина юй хьо? Хьо массо а меттехь соьца хилла ма ю хьо? Шу массо а соьца хилла ма ду массо а меттехь, шуна шун дац уьш цхьана метта яздина. Шуна хӀунда ца яздина цхьана, аша ахчанаш туьйсуш, лелош долу хӀума дуй, всю жизнь хьес. И видео снимать динарг а Лайла а ю. Цуьнан телефон тӀехь хилла видеош ю уьш. Шамаева Лайла а ю. И видео снимать динарг. Цуьнан телефон тӀехь бен и видеош яа яцара, цуьнан телефон тӀехь хилла видеош а ю уьш. Первый тахалехь видео чукхоьссинчу хенахь, и чукхоьссинарг а и ша ю, кхин и хилийла а дац, хӀунда аьлча цхьамме дас кхуссар яцара, и хӀума нахала далийта лууш хилахь, хьалхе далийтина хир дара иза. Но хӀокхо ша и видео цу чу а кхехале, кхуьнан шенаша а цу чу а яхале, цуьнан видео цу чу яхале, Дрездене еана, суна заявлени яздина, Югенамте яхана, телефон чу майлаш язъеш, Югенамте суна ши кӀира хьалха, сан неӀаре вай, со яц, цхьа хӀума тӀаьхьа ца кхуьуш, массо а хӀуманна со хӀинца, ас массо а хӀуманна бух балабеш, хьан дуьйцур дора ша долу хӀума. Изначально и до конца муха ду. Цул тӀаьхьа видео цуьнниг чу кхаьчча аьлла, соьга телефон туьйхира. Соьга телефон тоьхначу хенахь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цу Макаловца а связи язъеш, цуьнан телефонаш еча, со йий, цул тӀаьхьа хилла йолу Мадиний, хьовса хьовсана, и видео, короче, сацийта цунна бевзаш волчу, цу сахьабе вевзаш волчу кӀантига аьлла, хӀара уже цхьана агӀор, короче, сацадай хӀума. И сацийначу хенахь, что чу ца кхоьссира-кх иза. ХӀинца кхета-кх со цо и хӀунда чу ца кхоьссина хилла. Юха вукхо мел долу хӀума шега хьа а даийтина, цуьнга и дӀакхаьчна хьуна аьлла, аьллачу хенахь, кхидӀа уже ваша чу а кхоссале аьлла ду хӀокхуьнга сахьабига и видео кхаьчна хьуна аьлла. ТӀаккха и видео тхайнаш тхо предупредить ца деш, хӀорш цу ю шуна аьлла, тхо предупредить ма ца дина, цхьа хӀума ца дина, тхайнаш прямой чу яхьийтина ю. А сахьабс цуьнан видео шега кхаьччу хенахь предупредить деш, в личку хьакхаяхьийтира и видео. Сахьабс хьаяийтина и видео, цуьнга тхо предупредить дина, тхоай кӀанкеш дӀа а дахийтина, иштта ца хилчахьана юьллур яц аьлла дӀадахийтара уьш. Цул тӀаьхьа Сах шен мел долу хӀума, короче, Лайла кхин а шена хьан тӀе а даийтина, ша долу хӀума ма динехьа, Лайла видео чу цо юккъе цо чу хӀунда кхоьссина ю, чтобы цунна подозренеш ца хилийта, и цо яийтина аьлла. И ша долу подозрени тхуна тӀе йилдина ду и Лайла, Шамаева Лайла юй, цо дина ду и подозренеш тхуна тӀе яхийта. Соьга хӀун динарг, ара а дина ас, важа а дина ас бохуш. И ша мел долу хӀума далле, Дрездене яхана суна тӀе заявленеш яздина меттиг а бу. Ша анонимно яздина долу заявленеш шега хьа ца дийцина моьттахьа, хӀара цига йоьдучу хенахь кхуьнца хилларг а мел долу хӀума, ша долу хӀума хууш дона. Ахь Делах лачкъалур дац хьоьга, ахьа хӀокху дуьнен чохь лачкъадина, ахьа массо а хӀуманна, массара къайда, ахьа хьайн чохь мел волчунна язйо заявлени. Асет, хьа я цхьанне а шу, цхьанне а оправданеш леха езар яцара шуна, хӀинца вовшийн тӀе пӀелгаш хьийжо дезар дацара шуна шу, хӀара боьхалла лела а ца еш, харцхьа а лелаш, нахаца а лелаш, ма-дарра дӀаала деза шуна, олуш дерг, бакъдерг хилча. Нахаца а лелаш шу ца лаьллахьара, валлахӀи, шуна вовшийн тахана тӀе пӀелгаш хьийжо ша лела дезар дацара шу. Хьайн доьзал цхьаьнгге дӀа а белла, цуьнан ахча лур ду хьуна аьлла. Юххе, цуьнан ахча дӀа ца делла, юххе цуьнга дӀа а белла, Дрезден мел ю хьайн доьзал дӀасайкхуьйсуш Берлине гӀула, сакъоьруш хьо ца лаьллахьара, тахана хьан хьал иштта хир дацара. Ва алейкум салам, Дела, брат. Видео снимать еш вара со, схьатуху. Давай. Аса цхьа важный ши момент хьахо дицделлера суна, цундела видео телефон тӀехь йоккху ас. Со хӀун ала гӀерташ аьлча, и аьстий-мастий бохуш зудабераш хӀума ши, и санна йолу хӀуманаш бахьанехьа, юха вай зудаберий иштта цӀе йоккху шуна. ХӀара хӀуманаш бахьанехьа, кхара иштта цӀе йоккху шуна. ХӀара видео массарна Instagram чохь 200-300 тысяч просмотр йолчу нахала йолу дера дӀахозийта шуна цу тӀехь гӀезкхи мотт хиларна бехк бан биллаш. Вот насчёт чеченки говоришь. Самые слабонервные, короче, в Германии это чеченки. Я тебе гарантию, короче, чеченки из-за одного уроза, короче, они согласны на всё. Я знаю, короче, вот эта чеченка, которая твоя подруга, она хуже, чем они. Они одевают так хиджаб, никаб, это просто они привыкли одевать это. Но они не действуют, как правильно. Понимаешь? Ну, что я сказал? Вот чеченки, на что говорю, кто в Германии живёт давно или недавно, они первый раз, короче, проекты делают с арабами, короче, понимаешь? Два-три раза выйти замуж за арабами, короче, так. Что-то не видели, арабы только используют, трахнут 6-5 месяцев, короче, и всё. Трахнут, расслабься, короче, в рот, всё, все дырки. Потом всё на разводы. Не разводы, короче, просто расстаются. Потом они ищут другой вариант, это последний вариант, выйти замуж за какой-то чеченцы. Нашли тупицы чеченцы, короче, и так. Потом они остатки, вот арабы выйдут за свои чеченцы, короче. Вот такие они. Хочешь секрет ещё чеченки, короче? Я тебя очень много секретов знаю чеченки, короче, так. Вот чеченки секс занимаются, хулу, вот это, короче, вот эта порнуха хуйня перед ними, короче, понимаешь? Они берут на все дырки, любой они делают, любые вещи, короче, понимаешь? Знаешь почему? Потому что ТӀаккха шуна ма хаьара, кхин а цхьа болх а бу вай дӀаболийна оцу Instagram чуьра цхьа моделаш йиш еш бохуш, цхьа боьхалла яржош болу зударий уьш совцош. Царах цхьаъ чукхоьссинчу хенахь, цо шен страница тӀе мел йолу видео удалить йира, и удалить йинчу хенахь, сан директ чу боьха а цӀена а яздеш, сан ненан сий тӀе кхийдаш, харц мел дерг дуьйцуш, цхьа накъост веара суна, цуьнца цхьаьна ас къамел а дира, и къамел а ас шуна хозуьйтур ду. Чу Telegram чу кхиссина, скриншот шу и движение. Вот иштта я бара с вариантела. И я вариант. Нохчо вуй хӀума боху ас, вуй гуд сан нохчо хеза, нохчо хӀунда вац? Вот, да, нормально, я за, ага, хӀунда. Ма хӀун бойуш буйш, а муьлш буйш? Сан хӀусамнана. Ой, субханаллах, хьайн хӀусамнана дола ца дала хьоьга даккха? В смысле, дола ца дала хьоьга? Оцо муха лелош гуш яц хьуна страница? Цунна видео шийциг чо? Ненаш чу кхийсийта мегаш ду цуьнга, дуй? Ненаш цо теттан магӀалуш шаьш соглашиться дина. Цара сахьтехь 500 туьма реза дуй ша, реза ду шаьш аьлла, иш реза хила. Цара иштта беш бобари, абсолютно цигахь цунна бехк болуш цигахь цхьа а ма дац. Да, хьан хӀусамнана ша хӀунда ца кхуссуш ю тӀаккха? Цхьа ца могийта дера ца кхуссу? Ца могийта. Вот, ага, и ца могийта. Так, цунна бехк ма бац, вукхара соглашиться дина хилча. Бу дера, цо предложить дича цара согласиться дина, шай цӀахь ваьлла боьрша стаг воцу дера. Да, вай дукха дийчи, всё равно муха ду. Вай кхузахь хьуна шадерг ца хууш вац хьо. Вай суо бехк дуьйцур дац вай кху чу валале. Ма дара хьан дийца, хӀума дац, ма лууш хьуна. Ма дара, дийца ца дийца, хьуна хьайна гуш ду иза бен чохь долург. Ткъа и страница меттера чан, судурит яр юн. Вай цхьа а да, цхьанна ден хӀума вац, примерно, аса зуд сацор ю цхьа а шеко йоцуш, просто и чу кхоьссина страница, хӀунда кхоьссина хаьа суна, и муха кхоьссина хаьа суна, массо а курс. Хьан Аллах дуьхьа дийца вуьйла, хӀунда кхоьссина, муха кхоьссина. Аллах дуьхьа, Делан дуьхьа дуй биъна соьга. Валлахи, цхьа а интерес йолуш хӀума дац, просто. Ой, муха дац, хӀунда кхоьссина хаьа, бо хӀунда кхоьссина суна хаьа, хьан ду? Собар де. И чу хӀунда кхоьссина хаьа суна боху я? Оцу чохь иштта и страница лелош йолу дера кхоьссина. Кхин цхьа а бахьана дац цунна цигахь. Хьан а веана, цхьаммо чу кхосса аьлла, конкурент ши, хӀунда аьлла, дина, соьца а хӀуманаш дац цунна, соьца чекх ца довлу хӀуманаш. Да, хьан Ӏаш, хьан да дукха вай жима дац вай. Аса боху хьуна ца хаьа. Вай ца хаьа, хьан олуш ца хаьа, ахь соьга страница вац. Примерно бас. Хьажа, примерно смысл аьлла. Чохь самый простой, самый дешёвый аккаунт ду, чу кхоьссина скрин яьккхина. Чу аш мел дукха дуьйш, примерно бас. ХӀоранна тӀе а кхочуш хьан волуш ма ву со. Цхьана дийнахь, цхьана дийнахь ца кхаьчна. Со сайн рекомендаци чохь дӀахӀоттийна. Аш вац суна, ша дика гуш ма ду суна, а дуьйцург, ца дуьйцург, ша долу. Именно просто самый дешёвый аккаунт. Ну вот, действительно, Дела да, нийса боху, чӀогӀа дешёвый аккаунт ду цо, иштта мел лело, Дела да ду, и чӀогӀа дешёвый аккаунт. Харц вац. Царна массарна и юкъара даккха даьккхина. ХӀоранна тӀе кхочур ву, хӀоранна, до каждого доберусь. Вай, ча гуш ма ду. Во, тан дийна лаьрца ца ву со, тан вообще тан. И вала нийса ва, Дела Къуръан вура, валлахи, цхьана суна дата ву хаза хетий, а шеко йоцуш, просто бехк. ХӀун я дан причина, хӀун я цига? ХӀокхо ара ма аьлла, вокхаьрга шу реза дуй аьлла, шаьш реза ду, хӀокхо мах ла аьлла. Дика ду тӀаккха аьлла. Иштта согласиться дина вукхаьрга тӀаккха хӀокхуна. ТӀаккха иштта чуьра дӀаехча, дӀайоккхур ю хьуна страница чуьра. Шен къамел оцу тӀехь, видео тӀехь, оцу къамел дечу хенахь боху цо, шен хӀусамнана ю иза. Шен хӀусамненга и видеоша оцу чу кхиссийта ца лаьа цунна, амма видеоха и сахьтехь лахь, 500 мах луша, нехан зудабераш оцу чу дӀагайта а проблема ца хета цунна. Аша ойла еш, ма дайраш ду бохуш долу шу, мел чӀогӀа мах ца хета цу нахана шу. 500-наха шаьш оцу чу ца кхуьйсуш, шу оцу чу кхуьйсуш, шу нахала даха, шу чот ца хета царна, шу мах ца хета царна. Оццул чӀогӀа шаьш лара а ца лоруш, шайга уважение а йоцуш, шаьш лелош доллушехь и 500 даккха гӀерташ, шайн сий а доьхкина лелаш ду шу. А хӀара тайпа хӀуманаш хӀорш даиманна а хилла ю цхьана шеко йоцуш, хир йолуш а ю вай къоман юкъахь. И боьхалла защищать еш, юха хьавеана соьга къамел деш варара, и сан цхьа а зуда а яцара, я цхьа а хӀума а яцара бохуш. Цундела ца теша со хӀара самаболчу нахах. Директ чу голосовойш кхуьуьйтуш варара. Хьайн зуда йоцушехь соьга телефон тоьхна, хьайн зуда ю бохуш, къамел деш, цунна харц тоьшалла деш хьо хилла волу. Цхьа а шеко йоцуш декъаза хӀума ю кху, хӀун ала дезаш ду хьуна. Цхьа а шеко йоцуш декъаза хӀума ю. ХӀара тайпа хӀуманаш суна дукха хьаоьху аса видео чу ма кхоьссинехь. И удалить де, и сан хӀун яхьа дина хӀусамнана ю, кхидерг дуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш. Эхийтира хьо цуьнан цӀерачарна хьалха, цуьнан тӀе а гӀоьттина, хӀусамда ву хьо аьлла, цунна хьа а веана, эш боьттина, хьо и чуьра удалить дайта, хьо хьавеана шайна цуьнан цӀерачарна дӀахеза хир ма дуй. Ӏуьш Ӏийна хир бу-кх тӀаккха, Делахь тхуна хууш долуш, тхан йоӀ хьенан цӀен тӀехь хилла те, хьенан долахь хилла те бохуш. Кхетий? Шу саннал декъаза хӀуманаш ю аша лелош долу хӀуманаш. ТӀаккха цхьа сага ву суна чӀогӀа важно хьахо лууш. ХӀара сага аса хьалха а маситтаза кхунах лаьцна видео йинера. Видео аса йинчу хенахь и ваций, и Алхан-Юртара ваций, и Муслим ваций, цуьнан фамилия Сатуев яций бохуша, массо а ара а суна. Ца хаьа суна, Аллахьана, Делан элчанна луьйш, церан сий тӀе а кхийдаш, хӀуманаш лелош волу сага ас нахана ма-варра дӀавовзуьйтуш, шайн ницкъ кхочу барамехь и сага защищать ван гӀерташ цхьа хӀуманаш леладора аша. ХӀинца тахана вайн цхьа кариъна видео ю, цуьнан ссылкаш, цуьнан каналаш ас хӀуманаш гойтур яц, вовзачарна хӀара вовза, кхечарна хӀара вовзийта кхунна реклама ян суна ца лаьа. ХӀара цуьнан офис ма ю хӀокху видео тӀехь хьагуш ерг. Цуьнан офис ю, цуьнан кабинет ю, цо эфираш еш йолу меттиг а ю хӀара. ХӀокху видео тӀехь верг ас хьалха гайтина хилла волу Муслим а вуй, хӀинца гуш ма ду шуна дуй. Ас проверить йой бен информаци цкъа а ца гойтий, хӀинца хаа мегар ду шуна. Именно хӀара санна волу саг вуй, массо а агӀор кега а вина, массо а агӀор хьажа а хьаьжна, и точно и вуй хууш бен ас гайтина вацара шуна иза. Ас и дӀагойтучу хенахь массо а агӀор соьгара гӀалаш дай гӀиртира шу, и защищать ван гӀерташ, кхидерг дан гӀерташ. Кхуьнан цӀерачарна ас хӀумма а ца боху, единственное, цхьа бехк бу кхин цӀерачеран шайн саг саца ца вар. Амма кхуьнан да массара а наха чӀогӀа дика тоьшалла деш, Юьртахь берашна, нахана Къуръан Ӏамош хилла ву боху, АллахӀ Дала гечдойла цунна, вочу ву, и дӀаваьлла ву. Иштта хьал ду шуна, хӀара тайпа нах, хӀорш цкъа а совцур йолуш яц. Просто къомана, нахана хӀун ю дӀахаийта езаш хӀуманаш ю хӀорш. ТӀаккха TikTok чохь а бу вай цхьаболу нах хӀинца а шайн боьхалла дӀалелош. И цхьа зуда ю оцу чохь, цхьа Фатия ю, и Фатия ю, и хӀун ю. Цо оцу чу эккхийтина йолу паника боккъала а къехьа де ду. Муслим бохуш волу и цхьа кӀант, цуьнгара хьалха цхьа гӀалат даьллера бохуш, массара тӀе гӀонагам дуьйцу цунна, алхьамдулиллахӀ, цу хӀуманна ша юхаваьлла ву боху цо, иза цуьнан шена дика хуур ду. Делахь а боьха хӀумаш дийцар цуьнгара а долу, хьалха даьлла долу хӀума дац вай дуьйцург, хӀинца цара лелош дерг и видеош шуна дӀагайта лаьа суна, шаьш кхин дуьйцур дац, юхадевлла шаьш аьлла бара уьш, но делахь а юха и меттигаш цара обсуждать еш хилар, дуьйцуш хилар, юха а вайга информаци и бух хьакхаьчча. Хьалха ца хаьара суна, кхетий, хьалха догӀу цхьа, мела цхьа цӀа бохучарах цхьа иштта оза лура сан. Но хӀинца суна хаьа, что сан цӀа беш цу чохь боций, хуьяра. Иза ду, тӀаккха кху цӀахь и TikTok и хӀумаш почти лелош яц уьш, хуьяра. Кху цӀа беш цу чохь боций, короче, полный зелёный хьалат юкъахь. ХӀара нах а соьцуш чӀогӀа дика хир дара. Иштта нахана юкъахь цӀа хьа а веана, шуна юкъахь дира аса и дехар. Шу прямой эфире хьала а ваьлла дехар дира ас шуьга. Амма шу юха ца дойлара, цундела хӀокху чохь хӀара дӀа ца гайта со ца волу. ХӀинца мукъане совцур дацара теша шу аьлла, иштта хӀокхахь публично дехар доккху шуьга, АллахӀ дуьхьа юха а довлахьара шу, АллахӀ дуьхьа совца а совцахьара шу. Не унижайся дальше. Фатин, дӀаяла, жӀаьла санна хьа. Для тебя это страшное дело. По сути, сан лелийна ду, дӀаяла суна кху. Фати, хьо лелийна юй, хьан багица хуур ду, Фати. Хьан багица хаьа лелийна юй. Муслим, хьуна хаам хаьа, и в личку яха ас муха лелор. Вайна личку хьан йола ас бага ца йоьтту, номер дӀайоуьйту. Ас лелайо хьо. Мишка санна дуй просто. Кху чу хьала яла, извинись баха ас, извинить хьоьга дойтур ду, чушка хьо ма ярил. Давай, пошла, кхин хьала ма яла, и таӀела, извинить дойтур ду. Фатим, дӀаяла, дӀаяла, де бага чуьра шаьш дӀасайеш, дӀаяла, Фатим, дӀайиш. Фатим, хи кхарз хьайна, дӀа а даьлла хир ду, бага чуьра. Хьала ма яккхалахь, буьйху. Хьала ма яккхалахь. Микрофон ма еа цуьнан, микрофон дӀа еа, ма еа микрофонаш дӀа, ма еа. Аяхка Ӏадити, буьйху хӀума ю иза, АллахӀ Дела боху, кхи буьйху хӀума йолчу буьйху хӀума ю иза. Кхин цигара дийца а де, нахана гуш ду, цо нахана хууш муха ду. Иша, микрофон хьала те хьай. Авхьасумаш ма дийца, хьала а йийлаш, кӀентий болчу дуьйцуш йо. Бага чу хи кхарз хьайна, цхьа жима туха а тосси, дуьру. МеттигӀара йо. Хи кхарзаза дуккха а мотт цунна бага чу. Муслим, ахь отказ йина хир ю цунна? И ду. Я Арсен, вас я. Дела. Давайте, хӀей, кӀентий, Дала бабуьйсе, алло, просто хьала а дуьйцу, оцу зудбеш кху чохь выступать ма дай, кӀенташна юккъе. Хьалаьллий шен бага хьала а йиний, боьха, давай, дӀахьажийта. Стегаршна юккъе ваьлла, цхьанна извинись, Муслим. ХӀара мичара ваьжжи, я? Вова, юкъ. Отстаньте все от меня. Я вообще, мне мужчины не нравятся. Я отвращение к мужчинам имею. Отстаньте от меня, пожалуйста. Вова, хьала дин далара. Ильяс, хьо верза? Хьо шо къона у боккха. Давай, Голландия встретиться, давай ещё. Кхема ца боху ас. Вообще, теги аз хочу, у меня отвращение, я просто вырывать хочу. Я ненавижу этих мужчин. Да. Да. Хьайн нанна дон, Ильяс. Ас векам хьайн нанна дон. Подожди, Муслим, заткнись, подожди. Оставь. Телефон твой. Да, телефон твой. Да, телефон твой. Ибрахим. Къамел дия. Просто бит. Ма дийца боху, кхета, ма дийца, я цани боьхамаш. Это ты на. Я, век боьхамаш ваца. Ас Ильясин догӀа кӀелла. Исмега, извиниться дае, бехке я. Ас извиниться. Ас извиниться, хӀинца ас дий, да, цхьа дий. Просто цӀа Ибрахима кистили хьа эпи дай, просто с ними поговори, а хубит бина. Ради этого человека ас ху дий дуй. Оц Ибрахимина кхидӀа болчан, цхьац болчан, ха. Просто поговори с ними. Или ас охчу хьавал вон. Просто. Да, бадра, ас хьавал вон. Юххера цхьа накъост гайта лаьа суна. И накъостий оцу видео тӀехь йолу и йоӀ яц, и йоӀ а хьенан ю вай шуна. Шайна хаахь, Telegram чухула соьца связь долуш хьаьлча, чӀогӀа дикар дара. Прямой эфирехь боьха цӀена дуьйцуш Ӏаш бу уьш, амма оцу тӀехь цхьа накъост ву-кх, ша муьлхарг ву хаьий, ша иштта дӀавазча хьакараван оцу тӀехь бохуш. Сахьаб и ненан сий тӀе кхийдинарг ву ша бохуш. Нет. Со муьлхарг ву хаьий шуна, йо? Со муьлхарг ву хаьий шуна? И долу Макаровн цхьа нана хьехош, цу историк ваьснера со. Цхьа видео цунах къамел деш. Хьажа YouTube чу резко ненан сий аьлла язйина гур ву. Ую. Ненан сий аьлла язйина Макарова. ДӀаязйина гур ву. Короче. ХӀинца язйина. Со Макаров, со дан айо. Цо-м хӀума ца до. Не, цо-м хӀума ца до, вуьшта вайзаг вац кху нохчочуьра. Цхьа цуьнан кӀелхьоькхуш лелаш ба. Цаьрга телефон той. Цара а ца йо, ну, цхьа серьёзно чабаьлла таган охьа, цара а йийр яц хӀума. Цхьа иштта тӀе а гулла. Цхьа ша веана таг ва. Ас мича принять я, шиъ хьалваьккхина. Видео йоккхуьйту. Макаров нана юккъаза. Гина хӀунда цу нана? И цу нанам цара цу хьохар хӀунда хаза сторис ягуш? Сом хала цун сторис я. Со хала цун сторис я шиу. Сьоьгам шиш до аьлла яздина гӀаджан. ХӀу ю? ДӀатела дӀа вуд. Удал къарви хьан му ола. До яздина, до бугӀа. ХӀама яздина. ХӀу ю? Удал къарви ола саца. До бугӀа яздина, юш хӀу со. ХӀу ю и яздина? Соьгам чиш до бакъла. Ва яздина мехьцӀе. Дера хьо бу хьайкъе. Соьгам чиш до. До бу хьа яздина ца гон, соьгам чиш до дӀатела хьо вовшна. Дера дӀа цига цам яздина. Дера ду хьо вовшна. Цига хӀу ду хьайон, и меш ма юа, чиш, чиш, йо, собар. Аллах, хӀо, давай, йо, ас аркъуш хьуна. Мила ва аркъуш? Хо, цхьа палли. Ас дина. До лаха яздина юкъа суди хьо. Дел дая цига памайца. Аллах, Дел ура эр. Цига ама яздина просто, дӀатела. Ас накъостий царна мила ву хиира, къамел дира цуьнца хьалха. ХӀара видео ю, хӀокху видео тӀехь прямой эфир яц, ненан сий тӀе кхийдар иза. Цул тӀаьхьа и мила ву хиъна цуьнца иштта телефон чухула къамел дира ас. Салам алейкум. ХӀун деш ву? Хьо вайза? А? Хеш вац. Вайза. Хьо веш ма вац, хеза вела вуш. Один чу ваккхи веш ва вуй? Вац. Та хӀун да хӀинца, хӀун да хӀинца? Хьо мила ву хиъна, хеза лайк чохь сан ненан сий тӀе кхийдар хӀинца, хӀун да? КъинтӀера вала ма. КъинтӀера вала ма. КъинтӀера вала, КъинтӀера вала, лидро даьлла суна. Дела дахьа ца хийца хьуна, хьайн дагара бохуш дийша, валлахӀи, ца хийцар. Вела а волуш, хеза. Ненан сий бохуш, ненан сий боху хӀун ду хаьий хьуна, хеза? КъинтӀера вала, къинтӀера вала. КъинтӀера вала, чӀогӀа дохкаваьлла. Хьо мила ву ца хиъна, вер вара хьо дохко, Дела да бакъдерг. Хьо мила ву хаалц ваьллера хьо дохко. Аджи ус, вай вар. Дела да хеза, валлахӀи, боху, боху, ца боху. Дохкаваьлла. Дохкаваьлла. КъинтӀера ваьлла со. КъинтӀера ваьлла, ваьлла. Моккха вагуш. Чов хайна. ДӀавала, Дела да, дӀавала. Вообще къамел дан меттиг бац, Дела да бац. Къамел дан таг вац, хьо кхетий, Дела да вац. Хьо валахьара, хьо сан ненан сий тӀе кхойдар вацара. Кхетий, къамел дан таг вац, валлахӀи вац. Воккха вагуш, етта, етта. Хьуна етта езар, хьуна хӀун дан деза суна хаар, кхетий? Чов хайна со. Иштта, чӀогӀа къинтӀера а ваьлла, дохка а ваьлла. Хьан къинтӀера ваьлла хьо, кхета ма ца кхета со? КъинтӀера валлахь суна, со къинтӀера, чӀогӀа дохка а ваьлла, къинтӀера валлахь. И шадерг хила-хила дӀадаьлла дара, хӀинца хьаста эфир яа вахийна, нехан йоӀ царна юха эфир а йина. Цу чу хӀара хӀумаш лелош Ӏаш ву и саг юха а вахийна. И хьалха хилла долу хӀума цунах ваккхийвеш дуьйцуш ду цо иза. Цо ца боху, иштта гӀалат даьлла хьалха иштта чукхоьссина волуш, со мила ву хаьий, со мила ву хаьий, со са ненан сий аьлла видео дӀаяздича хьан кара вон со бохуш, оцунах ваккхийвеш лелаш ву. ТӀаккха хӀара саг дохко ваьлла аьлла хетий, валлахӀи, суна-м ца хета. Дохко ваьлла аьлла ца хета, юхаваьлла аьлла ца хета. Цундела хӀара саг дӀавовза дара сайн тӀехь хета суна. ХӀокху сагах лаьцна цхьа отдельно къамел а ду тоже. Хьажал, эфире охьахиъна нохчийн йоӀиг, цо хӀун леладойтуш ду, цо хӀун боху цу йоӀиг, цо задание шен бохуш нехан йоӀиг, прямой эфире охьахиъна, цхьа хоо ма лий, кхин ма лий, хӀара ма лий бохуш, оццул чӀогӀа пайда боцуш декъаза саг ву хӀара, хӀара саг нахана дӀавовзийта лаьа суна. ВаллахӀи, хьо декъаза саг вацахьара, нохчийн йоӀиг и хӀума леладойтур ма дацара эфире охьахиъна. Удачи. Удачи. ХӀуман бора цо шу? Даьтти. Сабати. Даьтти, шиъ, кхоъ, цхьа жима буйнахь, цхьа жима буйнахь, ах буйнахь ду. Туьхи, биъ аг, шийкара, йо даьтти ту, йо идо. Ах, сон и али хьоме. Чу даьтта доцу кайтан, чу даьтта доцу. Чом шуч кайтай шу. Гайтан, гайтан. Камера дӀа ма яа, йой, цхьа честно дац и. Вай тотиш. Чу ду? Вай. Чу доттан, чу доттан. Ас эр дон вел дотти. ХӀан, туьха дай, туьха хьаэци. Цхьа ах буйна туьха доттан аьчу. Харам, дугӀу дагахь. Хьажа, йо, Петро, рак. Йо. Чу доттан. Юха шийкара доттан цхьа ах. Ай, ай, ес. Кега ден, дик кега дайши. Дик кега дай, дамала. Самел чуда диза. Дик кега дай, дамала. Честно слово. Малик, цун чо мелу ажа, мелу ажа, Малик, диявале. 149. Хьаягош, дамала дик кега. Шин ден кхийра хьовза. Малал, малал, ца нет, басарана малал. Дамал, дамал, дамал. Мелу э, чо? Давай. Полный, до конца, до конца, до конца мал деш, но, мар дамача. Я смогу всё. Давай. Собрать латир молчу. Гакка чанани бу даже. Вай лакерша. Давай. Гуш яц хьайо. Цунна бю хьажу. Мар дача. Бисмилла. Пауза мор. Пауза мор. Алла, са, са, бу, мар дамача. Ма аятте, дама аятте, дамал, дамал, полный, до конца дамал. Юха хӀара видео яйтан кху сон боччу хӀара видео яйтча, ша удалить вийр волуш сан иштта бохуш, меш нисвош, хьамна шай лайкерский движенешки гош. Салам алейкум. Макалов, салам алейкум. С видео да, ага. Что са эндирвасун. Дохко валласа, короче, Алла, дӀаяьккха аьтто бала дикар дара вай. Кхес иштта хӀума сайга долуьйтур дац суна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьо санна декъаза хӀуманаш ас кху чуьра дӀайохур ма яц. Ахь видео яйтча, ахь кино яйтча, цундела хьайна йогӀург хьаийца Ӏа дийца. Кхин цхьа хӀума а ду. ХӀара видео дӀаерзале, и антитеррор бохуш йолу, и хӀун яхьа дина, и хӀуманаш юй, цхьа боьхалла лелош, вай дин сий тӀе а кхийдаш, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна а луьйш, АллахӀана луьйш Ӏаш болу нах буй, цуьнан гондахь болу, ша болу нах шуна тӀаьхьа болх бо уже ах шо хан ю шуна. Шу ша дерш муьлш ду хаьа шуна, шу мичахь ду хаьа шуна, шу мичара ду хаьа шуна, и ша дерг а вай кху чохь дӀа а гойтур ду шуна, Telegram канал чохь, хӀунда аьлча схьадолу адрес дерг, кхидерг кху чохь гайтиш ца хуьлу, YouTube чохь жимма сложнее ду. Цундела хӀокху описанехь сан Telegram канале ссылка ю шуна, обязательно цу чу дехьа довла, цу чу подписаться де. YouTube чохь шиъ-кхоъ видео баттахь ца хиларх, цу чу каждый день почти беш болх бу шуна, и ша болу болх шуна гур а бу шуна. ХӀокху видеога хьаьжначунна, хӀокху метта кхаччалц хьаьжначунна, хӀара ца гуш висинчунна, вайна массарна АллахӀ реза хуьлда, АллахӀа ша нийса волчу новкъа тӀехь нисдойла вай. Шайн аьтто балахь хӀокху видеона юха а тӀаккха а лайк хӀоттар дехар ду. И лайкаш хӀунда доькъу ахь олу ахь, аша соьга, хьуна ахча хуьлий, кхин хуьлий. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀокху YouTube чохь аша миллион лайк хӀоттича, миллион просмотр йича, суна луш цхьа сом ахча ма дац. Суна цунах ахча хуьлуш ма дац, сан YouTube тӀехь монетизаци ма яц. Амма хӀокху YouTube чохь нахана алсам дӀаго аша лайк хӀума хӀоттича видео. И цундела олуш ду шуьга иза. АллахӀ реза хуьлда массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.